Can you stop and explain why these raps are so lame? It's money buying fame. I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you belong. Yeah, there's nothing wrong with giving up, moving on, cause I took your girl. Aku gak bercanda, Cinta. Aku akan sama kamu. Udah, kamu gak usah banyak ngomong, aku tampar. Kamu tahu. Jangan bercanda, Cinta. Aku akan sama kamu. Pilihan kamu ya. Ngapain sih, Cip? Lu kira-kira sama aku nih? Boleh sakitin cewek? Diam deh lo. Ini berdua lu hadapan sama gue. Bucin sekarang gue sini lo buat berantem sama dia. Ayo, jom, buka. Kecil lu. Guys, udah 3,5 juta views. Thank you so much. Kalian keren. Hatiku dalam pelukanmu, tetap jalanku hingga kau menua, hingga memutih rambutmu. Senang hatiku hidup bersamamu, belahan jiwa jagalah diriku, karena denganmu damailah hatiku, menualah bersamaku. Cinta, jadi berhubung di depan orang banyak, aku mau memberikan sesuatu ke kamu. Ntar dulu. Siapa? Gue kira udah hilang gara-gara capek presi waktu itu. Kalian bisa cek juga video liriknya. Ini keren banget. Kalian harus jadiin ini juga jutaan views. Kalian bisa cek di YouTube Bentuk Entertainment dan Haiko. Suara istri Anjani. Oh, nice. Are you happy? Yes. That's good. Mommy, where's Daddy? Oh, I think he's at home now. I heard you met Daddy. Iya. Nanti minta aja he call you kapan-kapan. I heard you call me when at 10 o'clock, but I was sleeping. Safira, kamu mau MTM? I have to. Hai, kamu nangis. I missed you. I missed you. Nanti malah gue pergi Jakarta, kita ketemuan kapan-kapan. Okay. Okay. What are you doing today, Mommy? I went to meet my friends, and I went home. Now I'm at home. They don't know about the things we do, they don't know about the I love yous, but I bet you if they only knew, they would just be jealous of us. Sayanglah padaku, dan diriku bukanlah aku, tanpa kamu untuk memelukku, kau melengkapiku, kau sempurnakan aku. Lu pengen lu gue? Pengen aja. Apaan sih lu? Lu tadi so jual mahal, sekarang lu bilang pengen. Lepas gak? Bilang aja demen, ngaku aja lo demen. Demen. The night and then morning. Jam berapa? Sometime. Kita datang ke sini jam berapa ya, Ma? Malam sampai siang. Malam sampai siang. Oke. Kebalik dong. Syutingnya malam sampai siang. Terus siang tidur. Tidur. Oke. Jika memang cinta tak perlu harus kau takut, jika memang jodoh pun dua akan bersatu, saya percaya semuanya Tuhan suatur untuk bahagia. Jika memang cinta tak perlu harus kau takut, jika memang jodoh. Buat gue pacaran sama orang tapi gue hancurin cewek, mungkin gue gak bakal pikiran sana. Gue bukan yang udah kelar lu beda gitu, gue gak mungkin kayak gitu. Ada kan juga kayak ada kayak ya janji manis awal-awal hancur buat tinggalin aku. Gue gak tega banget. Apa yang kecil-kecil bisa ngeluarin orang, ayo. Ayo. Salah.
Bisa ngeluarin orang apa? Diri janda. Lurus saya mendingan perawan. Gue mau perawan. Oke, aku lagi kenapa ya, sayangku? Bebek. Master. Ya tahu. Aku bikin. My recital. I think it's Dia kalem sih, orangnya kalem banget. Antus wangi apa enggak? Wangi kok. Yang Buat bantal dia pakai blush itu. Aduh. Dia juga lucu orangnya, dia lucu orangnya ya. Garing tapi karena aku humorku semua humor, jadi dia bisa bikin ketawa sih. Garing. Kalau gue jarang keluar. Kalau misalnya mending di rumah, dia jarang. Bahagia aku bila bersamamu, tenang hatiku dalam pelukanmu, tetap denganku hingga kau menua, hingga memutih. kamu memang yang aku mau. Kamu memang yang aku rindu. Istimewa, kau sungguh sangat istimewa. Istimewa di dalam hatiku. Maukah kamu terima cintaku tanpa syarat? Hai guys, malam ini aku sama Haiko mau duet singkat untuk di story aja. Oke. 3, 2, 1. Rintik dalam sunyi tangan hirup asa berbagi telan ingin terbang melihat bintang. Untuk memendam rasa, empat mata bicara padamu. Ku katakan aku cinta kamu, empat mataku ingin bertemu. Ku ungkapkan isi di hatiku. Untuk memendam rasa, empat mata bicara padamu. Ku katakan aku cinta kamu, empat mataku ingin bertemu. Ku ungkapkan isi di hatiku. Untuk memendam rasa, empat mata bicara padamu. Ku katakan aku cinta kamu, empat mataku ingin bertemu. Ku ungkapkan isi di hatiku. Lagi-lagi ku gak bisa tidur, lagi-lagi ku gak bisa makan. Pikiranku selalu melayang, wajahmu selalu terbayang. You everything, what we do, me, what we think. The night and then morning. Jam berapa? Sometime kita datang ke sini jam berapa ya, Ma? Malam sampai siang. Malam sampai siang. Oke. Kebalik dong. Syutingnya malam sampai siang. Terus siang tidur. Tidur. Oke. Suara istri Anjani. Oh, nice. Are you happy? Yes. Oh, that's good. Mommy, where's Daddy? Nggak tahu. I think he's at home now. I heard you met Daddy. Iya. Nanti minta aja he call you kapan-kapan. I heard you call me when at 10 o'clock, but I was sleeping. Safira, kamu mau NTM? I have to leave. Hai, kamu manis manis. I miss you. I miss you. Nanti malah gue ke Jakarta kita ketemuan kapan-kapan. Okay. Okay. What are you doing today, Mommy? I went to meet my friends, and then I went home. Now I'm at home. Iya. Banyak nggak sih Nek? Apa yang ku berikan untuk mama tersayang. Tak ku miliki sesuatu berharga untuk mama tercinta. Hanya ini ku nyanyikan
senandung dari hatiku untuk mama. Hanya sebuah lagu sederhana, lagu cintaku untuk mama.